ti Masakbayan. Pagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ang napauluhan. Jack impagaro, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naimas at talaga ti lutom asopas na Aisa. Anya ka di ti sikretong? Basta naragsak ka nga agluto, kan napakuyugan iti ayat. Talaga anaimas. Tinulad ko mati ingredients nga imbagam, ngam apay nga'y adumalat ta ti lutong. Sikan sa ti kalaingan nga agluto dito ili tayo. Amangan no nakurang lang iti ayat. Iso asaan anaimas ti kunam alutom. Naimas nga ta ti luto ti na in love, ngam ti saan? Awan ka di ti ay ayatem. Iso ako nam asaan ka na in love? Ay ayatek ni nanang ko. Ay ayaten kamat. Oh. Sabali a love ti kunkunak. Sige, inakon. Tamangan no sa pulendak iji balay mi. Bye-bye, Doris. Umay kan tumanan dito balay. Si kamit day tamasabat ko, Dennis. Mapan ka di ijay balay da Aisa? Oo na. Nagkapu ka di ijay? Wan, adda ngamin napan ko inala. Pinagsopas na. Kat talaga anaimas, tiluto na. Talaga analaing nga agluto ni Aisa. Isun samot ti kalaingan nga agluto. Isu nga ado ti suki da iji karinderyada kan mami na. Nagasat ka no iso ti maasawam. Anya? Asawa? Awan pa iti panunot mi ti asawa. Kunak man no dandani kayon agasawa. Awan pa reta. Narigat ti panagbiag. Imbag to lang no da trabaho ka. Tapno santong agrigat da tao. Sabagay, may mayat matlaang tagsagana pa yung umuna. Tapno nakasagana ti amin. Oh, si Kamot Gayam, Dennis. Umay ka dito kusina. Kalkalpas mi anag sopas ka ni Doris. Umay ka taigawan ka iti sopas. Apag isugayam ti umay ko naranak na ita sopas. Mabalin ka tamat nga ilutuan no kayat mo lakit di. Uray anya nga oras. Sabagay. Nagagat kamot nga agluto. Nasingpat ka pa'y. Nagpatiray ok pa'y laang mat. Pudno ti ibagbagak. Sikan ti kalaingan nga agluto. Wanan. Di na kon patiray okan, Dennis. Umay kakit din. Taumay ka agsopas. Kabayatan anapudot pa'y. Ina ko na dyan pagadalan, mami. Lalaingam, anak ko. Basit laagan nga anos, makaturpos kanto. Isungarod nga oray bakasyon. Kat agsamarak, tapno darasak makalpas. Danda ni ag-retire ni ulitag mo ijay trabaho na kas engineer. Imbaga na asikat isumukat iti pwesto na. Imbaga namat day ta kanyak, mami. Iso nga ikagumakta agturpos iti mabiit. Sa apay la kumaanak ko. Nagasat ka, no makatrabaho ka adagos, apaman ang makaturpos ka. Alang araw din. Inakon, mami. At dapay ngamin aramidak iti pagadalan. Iso amasapa ak ita. Anyamatan? Agdong par kayo, pay? Sorry, miss. Naigalisak. Tanagalis tinabadakak. Kitaam ngamin ati pagpagnaam. Nadong par naklakat nga rudan. Agdartarasak ngamin. Iso ajak nakita tinabadakak. Iso adin ng par naklatan? Chansing samot daytan. Sorry manin, miss. Saan ko ngayong gagara? Nasakit ka di? Nasakit Saan ang may katisakit na babaan di taas sorin? Di ta ka man lang. Ay, nagsuplada matanda dya babae. Nagpuskol pa iti make-up na. Naglabasit ti sipit, kan pingping na. Madlaw mat nga rod ako lorete. Nanyamat nga minday nabadakak. Agkasarti kaadalan tayo iti high school ani Tessa. Si kakano ti chef cook, tanalaing kang agluto. Tumulong kami mat
Taga-ano ka diti mga sawa kan kuana? Dita kano ka bang nga ili? Ay, madamang ko man. Kaano kayo kadimat nga agkasar kin ni Dennis? Awan pa'y matimbaga na may papan iti kasar. Ti amumi idi kat agkasar kayo. Apaman nga agturpos tayo. Takanayon kayo idi nga agkuyog. Awan pa'y nagsaritaan mi maipapan iti kasar. Idi pa'y ubing tayo. Kat umuli kayo pa'y iti kayo. No kaninyo ti balo nyo idi pagadalan. Ken, adda pa'y di mga anak ko man. Ngam natinag ko ti balon ko. Nawaris. Anya nga'y ti kinan mo. Inikanak ni Dennis. Kinan mi di balon na. Nadwa kayo anangan iti balon na. Di saan kayo anabsog? Napan kami nagbayabas. Ado ti bayabas idi iti aglawlaw ti pagadahalan. Adon tinakiasawa a kaadalan nyo. Kaano kayo kadimot nga gasawa ka ni Dennis? Awan pa'y matimbagbagana, mami. Mayatanak nga minamangkit kita iti baby nga apo ko ti kaaruba. At ako mamot awir ka baby. Dumanon to dayta, mami. Saan kayo pa'y matabakat? Imbag itata napigsaak pa'y nga agawir. No bakit akton, jakton makaawir. Narigat no siyak ti mangibagakan ni Dennis nga agkalay sa kamin. Sa bagay, alangan asika a babae ti mangibaga. When mami, nukiddawan ni Dennis ti panagkalay sa mi, di umanugot ak adagos. Oh, gayam Alex. Sikamat ti masabat ko. Ita lang man na makita ka. At da trabaho ki jay syudad, gayam. May sa helper iti faktorya. Helper ko nam? Mabalin na kadimot ijay. Kaya't kumot trabaho ijay syudad. Agkasapulan ti faktorya iti helper. No kayat mo, umay ka, taisarak ka. Amang ano saan ko nga amot yar aramidak na umayak. Agisupot lang mat itilupot nga i-deliver ti para deliver. Nalakamot lagayam. O sige, sumurtak nga rutkin ka. Umay ka tapno adda kadwak iti kwarto nga ababangak. May sa paggastuan ti abang iti kwarto apagyanan iti syudad. Nakaumay ka mat barok. Adda ka din napatid nga ibagam. Napanan ka din ni Aisa, ante? Adan sa napanaginatang, urayom labasitan. Ija ka di tiyandanti na panana, ante? Ije ka no grocery. Ada ka no nga minalipatan na. Mapan ko sabatan Imbag lang adda kadwa na amag lang nga agawin. Adda kan kadayta, barok. Sapay kasla makatudtudo. Isabatak iti payong, ante. Tapno sana mabasa. Alaman nga rod, barok. Imbag ka ta naira na nga adda ka. Agtudo, di ka kadi pa naka-grocery? Ay, imbag kadakan. Adan samot awit mo apayong. Well, nagapo aki di balayo. Ngam imbagan niya anting ay may ka na grocery. Isa sinurot ka. Inta nga Ruden. Nasaya at matimay ka. Tapno adda para awit. Wala. Ngam inton makadanon tayo di balayo. Agluto kay tinaima sa kanan tayo. Areglado. Amok ti paboritom asidaan. Iso ti lutuag. The best ka talaga. Sikan ti kalaingan nga gluto. Chef cook ko naman. Patiray ok ka di manenday ta. Apay patiray ok. Agpay sumot analain ka nga gluto. Malagip mo ka di pa ni Alex, anak kaadalan ta idi? Duamat ti Alex, akaadalan ta. Ay, jay ka di gayam mo akanayon amang sutil kanyak? Ti pa'y gayam kababalin na. Ti kinalay na amang sutil, ti malagip mo. Apay ka di day jay ama nagsutil. At nagayam trabaho na idi syudad. Aw-awisan nak. Tagkasapulan ka no iti helper ti faktorya pagtatrabahoan na. Mapan ka kadimot ijay syudad, Dennis? Mapanak, tapno makaurnongak.
Awan mo ti husto pagsapulak dito eh. May mayat ijay. Tano ag permanente ak. At dan makuna trabaho. Saan ka nga taamang lipat? No adda kanton ijay. Imposible ang malipatak ti kapatgan a babae iti biyag ko. Saan kanto apulos malipatan, Aysa? Masapat ko manan ti babaya suplada. Aglisyak, tapno jak manin masagid. Imbag tamang tinaramid mo, aglisi iti dalan ti akin dalan. Ha? Dalan mo gayam ti pagpagnaan dito yung syudad? Dinak man pilosopon si kaalalaki. Anya ka di tinagan mo? Apaya kaya't mo amaman tinagan ko? No di mo kaya't nga ibaga tinagan mo, kukwam laan sa anak na interesado. No saan ka nga interesado? Apay nga rod adinamag mo? Di ta ka man langan, suplado. Na, tasak pa'y kat kanon ti suplado. Unay mat dahi jaya na babae. Nalabas. Pagtrabahuan na nga ta. Bueno, estudyante pa'y. Mapanta ka din ijay syudad. Nakapakada ka din iti bagbagam agayim mo. Wen, napanak iti balay da ay sa di kalman. Nakapakada akon. Ni ka di ay sa tikunam agayim mo pagpakadaam. Hapang nga umisim ka. Anta ka di nakakatkatawa ka ni Aysa? Awan, Matt. Malagip ko pa idi ubing tayo. Makasla kayo lagasawa. Kat ubing tayo pa idi. Ubing tayo pa idi. No mapanak iti balayda, agluto iti naima sa makan. Iso kay kayat mo matan ti mapmapan iti balayda. May saan napatag agayim ni Aysa? Napatag tanalaing nga agluto iti kanam. Kasta ka di. Nagtala ka man dita, Alex. Mapandakit din iti syudad. Magagaran ako na makadano ni Jay. Apay analiday ka, anak. Ada ka di madi amarikrik-nam. Awan mat, mami. Nung amin kastoy nga oras, kat nakarubwat ka amapan iti karenderya. Ita, di ka pa'y mat nakarubwat. Maikawa akla siguro iti kaawan ni Dennis. Masapol nga irwam mo asan akanayon nga adda iti sibay mo. Ita lang amin nga imadayo kanyak, mami. Ubing kami pa'y idi, kat kanayon nga umay diti balay. Kanayon kami nga agkuyog amapan iti pagadalan. Iso nga ita, saan mo napadaan ng tiyo umay na? Tanapan kat nga ron nagtrabaho. Kapilita na kasta, mami. Manipod ita. Saan mo nga ilakam iti sopas a binigat? Hi, boys! Lumabasak pa'y. Mapanak dita pagtrabahwak. Nalawa mo ti pagnaan. Lumabas kalata, No, jakag ka mali. Kabarbaro day takadwam. Saan ka di? Awan. Ni Dennis. Kabarbaro akadwa tayo dito paktorya. Oh, hi, Dennis. Siak ni Cora. Single. Still available. Kasta ka di? Or siya, still available. Single mat. Mayat mat gayam ti kadwam, Alex. Game na game. Apay, siya. Sa anak ka di agayim? Diyak kamukan ka. Dita ka yon. Oh, napintas mat dadya babae. Nabayag ka din dito'y dadyay? Medyo. Nasirib si ka. Pag kunaam anasirib. Tay kunadan. Ano adda ti pusa? Aglamang ti otot. Ngam no awan ti pusa, agaayam da. Kaya't mo asawan? Nagagitlaang na damangkit kita? Makitam to gayam. Ngam agpay so tinakunam, anapintas. Nakayawanak iti kinapintas na. Itamam pa'y nga ibagam, nga adda na kurso na daam a babae, gayam. Hello, Dennis. Kumusta ka ditan? Ada ka din trabaho? Adan, Aysa.
Iso na lang ta para supot ti lupot. Dennis, kanayo namot ati umawag. Tamailiwak mo't. Bayam, ta kanayo nakto nga umawag. Saan kan ngagpasugnod? Sige Urayak dayta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Jack Impagarog. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingad nga gayam da Dennis kan Aisa, sipud ubingda. Nalaing nga agluto ni Aisa, ba nagapangkayatan launay ni Dennis, asumarungkar ije balayda. Ijay matsyudad, nagdimnong pardalari kan Cora iti dalan. Kat dita, nadlaw ni Larry, timadi nga ugali ni Cora. Iti may sangal daw, inawis ni Alex agayam na nga agtrabaho ijay syudad. Iti kaadada ijay syudad, nakayawan ni Dennis iti kinapintas ni Cora. Kabayatan na, naliday unay ni Aisa, gapu iti iliw na ka ni Dennis. Inawagan nga ron ni Dennis na ito'y. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Jack Impagarog. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda ka din trabaho? Addan, Aisa. Iso na lang ta para supot iti lupot. Kanayo namat ti umawag tamailiwak. Bayam, ta kanayo nakto nga umawag. Saan kan ngagpasugnod? Sige urayak dayta. Kat, kumusta ka ditan? Kanayon ka siguro ang naragsak. Iso adi mo pa'y mapanunot ti umawag. Gapo siguro ti bambanog ko, iso ajak makaawag. Kasta ka di? Agina ka nga ruden. Among ka di ang nagkasarja kaadalan tayo ani June? Nadamag ko, ang sa anak kaalay ti bakasyon ko. Tanapitak pa ngamin diti trabaho. Kasta ka di? O sige, umawag kanto nga rudmanan Bye! Uy, simaranta ka man ang timawag ni Dennis niya. Di ka man? Apay, sa anak-anak saranta no saan nga umawag ni Dennis? Day tamang tipod no. Kasla Biyernes Santo ti rupa ti gayem ko no di na mangagtitimak ni Dennis. Unay kata Biyernes Santon. Nalabas samot dayta. Anya nalabas ako nam. Agpay sumot. Kas kala na uraman. Agasam, tao masidaga kat di mo pa'y madlaw. Tumaytayab samot ti panunot mo. Maikawa aklaang. Si Kamet. O sige, pakanan na karudan. Taoray siyak ti manginaw kadagiti nanganan dagiti customers mo. Agpili ka nga rudan no anya ti kayat mo. Taigawan kan. Bisin mo sa ladayta. Iso at tila maibagbaga. Hi, Dennis. Adun samot tinaisupot mo, Adumot din Si Kangay, ado ka din tinaisupot mo? Adamot basit. Umay kun inayon di ta naisupot mo. Tapno mamaminsan da nga alaan. O sige. Taga dito yung syudad ka kadi? Dito yak nagigyan. Ta medyo adayo ti lugar mi. Nagrigat ngamin ti kanayon ang makipila iti pampasahero a jeep. Sika, pagigyan ng kadimat. Agab-abang kami kanya Alex iti asidag dito paktorya. Balay ti antik abakat abalasang ti pakigigyanak. Ngam pasaray pumanaw, tada negosyo na, iji sa bali nga ili.
Di ka kadi mabutang agmay-maysa no kas di apumanaw? Narwama kon. Adumat kat iti aso ni Antik. Naungat da no adda umay a tao. Iti rabi, ibulos ko ida. Ngam iti aldaw, ikulong ko matlaan. Saan ka di amay parit ti agibulos iti aso ditoy? Adamat gate. Iso adida makarwar iti inaladan. Ada ka di pa kariribukam, iho? Awan magkit di, mami. Pampanunutak la ti babayan na midwa na sabat ko. Di mo ko na na-inlove kan, iho. Adayo amain labak iti kasdi a klase ti babae, mami. Anya ka di a klase a babae ako nam? Suplada, kaya nadatangtangsit na. Apay anay bagam anatangsit kan suplada. Idi damo nagsabat kami. Nadungpar ko, gaputan ay kaglisak. Nagsoryak, ngam di na inawat ti pa nagsorik. Idi nagsabat kami manen, sana nasaya ti pakita na. Masapul aliklikam ti kakasta a klase ti tao. Di na ammo ti agpasensya. Itatadatan dito'y pagkaskasiraan ta. Adaman damagakan ka. Anya reta, Alex? Seryoso ka mat? Madlaw ko ana asidag kayo iti tunggal may sa kanya Cora. Dakas ka di? Balasang di tao, kat baro akmat. Hangam, adda na pintas, asaan anasaya at ti kababalin na. Ti igwali na, ti kayat ko asawan. Ti ugali kan kababalin ti tao, kat mabali na baliwan gayam. Iti day ta a klase ti panagsasawom gayam. Na-inlove ka. Nalabit. Ngam, saan ko pa ngayon baga nga agayatakin ko na? Gayam. Tingitingam pa'y day tariknam. Nunapudno tiriknam kan kwa na. Anya ti kayat mo asawan? Amangan no nakayawan ka lang iti pintas na. No ngay madiskmayakan to. Gapo iti ugali na. Naliday ka manan, anak. Saan ka di manin nga imawag ni Dennis? Saan nga rod, mami? Nabayag basit asaan nga imawag? Saan nga taan nakalipatan? Adamot agar-aram kan ka adat tuma. Apay numang pili kan kadagiti agar-aram kan ka. Saan ang mabalin, mami? Iso lang tinayat kan ayatak itag na nayon. Angam, kastamot ano di mo awagan, di na kamot awagan. Kasla ipilpilit mo, tibagim kan kwa. At dala siguro pakakumikuman na, mami. Nasaya at no kasta. Nung ngay ada sa bali anasarakan na ijay syudad. Saan kayo kumamot nga agsawi ti kasta, mami? Jak lagit di maaklon, no isukat na kiti sa bali ni Dennis. Imbag na nagsabat na dito tiyandaan, balasang ko. Apay ka din, ana. Kasla napatig ti ibagayon. Kidawag, nga andi nga yung mantigayim mo. Nabayag asaan nga imawag namin ni Dennis. Iso akanayon manin analiday. Umayak inton madamdama ijay karinderyayo, nana. Kasaritak tuman. Huwag man balasang ko. Kasla naragsan di barokong ko. No makita ka naliday, di ka kaisuna nga anak ko. Apay mat nga nang dadya Dennis. Apay adi na awagan ti gayim ko. Alaag tuman mat ti contact number na taawagak man. Wen man balasang ko, amwam no adal sa bali ni Dennis. Tapos saan amang namnaama ti anak ko. Adda ka din kaayan ayat mo, Cora. Awan, tawan pa'y mo tinangayat kanya. Bulag nga ro, dagiti muna nakakitakin ka. Tadida nakita ti kinapintas mo. Nalabit. Makitak mo't iti sarming anapintasak. Apa yan didak arman? Barang na saan ka mo't abulag, akas kadakwada. Masigurado ka sa anak abulag. Ta makitak ti kinapintas mo. Sikan tinakitak akapintasan. Agpaiso ka di day tanga imbagam? Mama, di ka. Agpaiso ti ibagbagag.
Sa matmatan ka. Orela aggutok-gutok to'y pusok. Awan mo ti mangag ko nga aggutok-gutok. Yasidag mo tinapayag mo ti pusok. Mangag mo ti panaggutok na. Nan, denggak man nga ron ti barukong mo. Oh, anya? Nangag mo ti ibagbaga ti pusok? Saan mo't agutok? No di kat lab. Kuna naman. Alaak man ti cellphone number ni Dennis na awagak man ti loko. Alaam, Alaam ta cellphone ko, takitaam. Jack maawagan. Cannot be reached ko na naman. Abay nga ta saan mo ang maawagan. Nagsukat nga ta ti SIM card. Saan nga taan na po ti cellphone na? Bueno, anya nga ta? Sige, alaak, tapadasag man. Siyak ti mangawag kan kwa na. Padasam Numawagam, ibagam to kanya. Di ka agdanag, ibagakan ka numaawagak. Madanagan nga rod. Amangan mat nadada ka sana pasamak kan kwa na. Apay adi matla umawagan. Hay talaga asaan ko ang makontak ti cellphone ni Dennis? Nagbaliw nga ta ti SIM card nga paiso? Kunak tumat kan ka. Nabayag basitan asaan nga imawag. Mangnam na makakadipay kan kwa na? Amangan mat no addan sa bali. Saan ang mabalin nga isukat na kiti sa bali ni Dennis? Kasano no inaramid nan? Da kayo mat gaya man kan ni Cora, gayam. Di na ka mat pinarigat ang nagaram kan kwa na. Kaawatan nga ay ayatin lakmet. Isa sinong batang nakadagos. Angam gayam. Kap-kap na kam ka din ni Cora. Apay kasta ti saludsud mo. Armek aya no saan ko akap-kap ni kan. Napintas nga agpaiso. Ngam kanayon mat, anak ka nga to dagiti kikit na. Agbaliw ti tao, iti panaglabas ti panawen, bro. Nasayaat no agbaliw. Ngam kasanod no saan? Saan mat siguro? Amom naragsak akasarsarita. Kastapay ita. Ngam amangan no day ta aragsak, kat masukatan to iti babawi. Nakasagana ka din, mami. Mapantan di pagadalan. Kitagpay, numayat matlang ti panakaplansya to'y togam, iho. Mayaten, mami. Nakita ko ni itay. Naimbag jay sigurado. Jak lakit di kayat nga adabasit ako nas na. Umay kayo kid din, mami. Imbag ka, ta saan ta amaladaw? Wan, iho. Kalpasan ti graduation. May sakanton nga inhinyero. Ag-board examak pa'y, mami. Ngam no ita, makunak, asan ang nasayang ti panang paadal mo kanyak. Thank you, mami. Agyaman akmat tainggaan mo tinagadal. Awan da ito'y abalay kita no saan mo nga ingaad. Inta nga din, mami. Agmarchatan inton madamdama. Mapanta ka no iji balay dadayana. Agkasangay, kat si kakanumanan ti chef cook. Ipakadak pa nga rod ka ni mami, Ay, no saan kayo nagagayam? Pabayadak ti serbisyo nga agluto. Iso nga rod ano adda agkasar, wano agkasangay, kas kada anibersaryo, kat si kat ni alaan da nga ag chef cook, talibre. Ay, manon ti tawon day jay agayam tayo? Anya pa ngay, danda ni agpapada tayo laang mat ititawan. No addaman inauna, wano inaudi, bulan laang, tagkakabatch tayo nga rod. Sa bagay, kan naasawaan ng ti kaadwan kada tayo. Kaadwan kadakwada, kat si ka tinag-chef cook. Ken kanayon mat amay sa kakadagiti kakaduhak nga agluto. Saan ka di? Inton si kamat ti agkasar. Asino nga tamot ti ag-chef cook?
Alangan asi ka anobya. Kaano nga'y adumteng day ta at tiyempo? Madanon pa nga ta? Madlaw anapan kamanan, anapan nagluto, iti okasyon ti gayam mo. Uray na banugak, ta-enjoy mat, mami. Dakkel ti maitultulong mo kadag iti kagayam mo. Gapo iti talentom nga agluto. No nakaluto ak, makumikom kan nagraragsak damangan. Maragsakan akmat, no makitak ang magustuhan dati inlutok, mami. Kaano ka nga tamot nga agpadaya, anak ko? Ti panagkalaysam ti kayat ko asawan. Kaano nga tangagpaiso? Ladingitak anak ko. Nadadaol sa manin timod mo, gapo iti imbagak. Naikulang ka manan. Kaano nga ta? Asumarungkar ni Dennis. May iliwak una yan. Awan trabaho tayo no bigat. Mabalin ka di nga intamot agpasyal? Wana. Damo aday tanabigan. Sa dino ka diti kayat mo apagditanta. Anya ka diti mayata papananta? Agpili ka no niya apark ti kayat mo apapananta. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Amom, naragsakak no kadwa ka nga agpasyal. Ure siyak mat Kadwag samot ti ay ayatek nga agpasyal. Malagip ko gayam. Saan nga ta may mayat? No ijay iliyo ti pagpasyaran ta? Ha? Ilimi? Kunam? Kunak no saan ka nga umay ita? Takas tamot ti imbagam, idi may ka ijay balay idi kalman. Kuma, ngam adda kabagyak amapan ijay syudad inton bigat. Mapan ka kadimat? Umay ka kumangarod awisan, tamapan ta kumaagpasyar ijay parke no bigat. Kalpasan na, intamot amangan iti restaurant. Ha? Agpasyar ta iti parke, kan mangan iti restaurant? Oh, api ana pamulagat ka. Dakis ka din numapantamot ijay syudad nga agpasyar. Damag ko kat adda paktoryang asidag iti may sa parke. Ha? Paktorya iti asidag ti parke? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Jack impagaro. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simmaranta ni Aisa, iti inawagan da ito'y ni Dennis. Iti matpakturya, naasidag da Dennis kankora, kat iti agangay, agayan ayat dan. Kabayatan na, naliday unay ni Aisa, nga agpadpadaan iti awag, wano isasangpat ni Dennis. Iti may sangal daw, inawis ni Doris ni Aisa, amapandag pasyar ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napuluan. Jack impagaro, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya ti kunam? Mapantag pasyar iti parke? Kan mangan iti restaurant? Oh, api ana pamulagat ka. Dakis ka din mapantamot ijay syudad nga agpasyar. Damag ko kat adda paktorya nga asidag iti may sa parke. Paktorya iti asidag ti parke? Uwan, barang makita ta ni Dennis ijay. Agurigor ni mami. Jack mapanawan. Tasayang mat numangrikap ti karinderya. Ay, agurigor ni tita? Sayang. Sige, Jack nga rodan sumurot no di ka umay.
Inton maminsan lang. Mabalin mo lang tamat ti mapan no kayat mo. Ay na naganganas nga rod no kadwa ka. Tainta kitaan ni Dennis. Addan to siguro gundaway nga agawid. Mangnamnama akpay laeng nga umay naksarong karan. Agurigur kayo matkayam, tita. Basit laeng da ito'y balasang ko. Naarbisan lang amin idikalman. Kat nabanbanugak. Awisak ko man ni Aisa. Tamapan kami agpasyar ijay syudad. Ngam agsakit kayo matgayam. Kayat ka din ni Aisa timapan ni Jay syudad. Kasla kayat nasaan, tita? Anya day ta kayat nasaan balasang ko? Makamay-mayat. Ngam no kwa, agbabawi. Inton kwan, kayat nakanuman ang tita. Ay, nasaysaya at no sumurot kan ka, tapno makaaliwaksay. Awan ita ni Antik. Awisan ka man nga umay di balay, tawan kadwa. Ikulong mo nagti asoyo Taamangan no kumagat da. Mabuti nga ka makagat. Nakakulong da. Ibulos ko lang ida no itirabi ingag may saak. Ijay to nga rot balayo ti pagawidan tayo to nagretira tayo. Wana, ngam ag-take out tayo ti makan, tapno saan tan nga agluto. Areglado. Adamat malabasan ta a restaurant no mapanta iji balayo. Gayam, nagturugam ka di dirabi Pudno ka dit imbaga ti kadwata. Anagawid kayo kano iji balay dakora? Wala bro. Agmay-may sa kanong amin. Kat, anya itan? Ijay ka kadi nga agawid no awan ni Antina? Anya pa nga. Iso na lang. Tanong mapanak. Ag-take out kami iti makan. Saan kami ngagluto? Ha? Nagasto kayo nga ron ano kasta. Agasam, tasaan kayo pa'y gayam nga agluto? Pagustuak pa'y lang ita. Ngaminto nagasawa kami. Saan kumatan nga ipalubos, Ay, anyan ti maaramidan ti ayat. Saan samatan nga no, gayam? Kastapay mo't atadamo. Agbaliw to ti amin, gayam. Maragsa ka na, tasikan ti sumukat ka ni angkel mo, akas inhenyero. Amang ano siya ti ibaon na iti maaramid a pagadalan iti kabangi nga ili, mami. Kasta ka di, mayadayo ka nga rod, no kasta iho. San na bale? Kanayo naktumat nga agawid dito Tinasken, kat adda-adagos proyekto nga inted na kanyak. Sa bagay, adu di ta tinakaturpos, ngam awan pa'y pagtrabahuan da. Iso ang nagasatak, mami. Imbaglakit din taada ulitag mo ang nag-retire. Saan ka kumaadagos amakastrek iti trabaho? Kanayon nak naglaladot. Kan, saan ka nagsangaili itaabulan? Kaya't mo asawan? Nagbunga tinaramid ta? Nalabit. Saan akmatan ang nagsangaili? Kaya't asawan day ta, nagbunga. Saan ka di? Amo ka din niya antim ti may papaniti day ta? Saan pa'y? Masigurado ka makapungtot na maamuan na ti amin. Sigurado nga ibagana iji balay mi Naungat ka di ti amam? Wana, sapay karatista ti amak. Ha? Karatyan na ka dayjay. Kugtaran na ka. Kad sigurado ang mablo ka. Ay kat agkalay sa tangarudan. Tapno di nakugtaran ako nam. Awagak lagi ti dadakkel ko. Tama panta makisarita ka lagi ti dadakkel mo. Anya ti kunam? Natulagan ti kalay sayo? Uwan, ngam ijay sa kano lugar tayo ti pakaangayan ti selebrasyon. Taddan sa kano parikot ijayan dakora. Kayat mo asawan. Agkalay sa kayo dito'y syudad. Ngam ijay ayan tayo ti resepsyon. Uwan kayam. Addan to mabagaan amang isaganay ti amin iji balay. Masapul nga ron tilugan no kasta gayam. Kalpasan ti kasar. Mapantayo ijay lugar tayo ako nam. Adda am-amo ti anti ni Cora, ang driver ti bus.
Iso ti maarkila pagluganan nagiti makitabuno dito syudad. Dagiti mo't makidaya ka lugaran, ijay danto lugar tayong aguray. Katwa na. Kalpasan ti kalaysa. Ijay kami tun lugar tayo nga agyan ka ni Cora. Agsubli ka nga ron nga ag-helper iti talyer. Wala bro. So na lang, tabasit ti sapol ijay. Ta saan akanayon nga andag patarimaan. Di may mayat nga ron dito eh. Kuna ni Cora, adinan kayat ti agtrabaho iti paktorya. Saan tayo mat nga umanay atallo, ito'y kwarto nga ababangan ta. Iso nga agawid kayo ni jay lugar tayo? Uwan gayem. Saan nga umanay iti sweldo, no agabang kami pa iti sabali a kwarto. Agyaman kami, iti dadar ayo. Hintay amin iti lugar mi. Agpasyar tayo ijay. Makita tayo matlangan ti lugar da, Dennis. Anya itayon tinagan ti lugar yo, Dennis? San Vicente. Hintayo iti ilim a San Vicente, gagayam. Hala, kakabsat. Agpasyar tayo ijay lugar mi. Maragsakan lakit din ni Cora ijay. Aday tatiba sa pagluganan tayo ama pan iti ilim eh. Hala, kakabsat. Umunag tayo ni Tibos. Mayat apagpasyaran ijay San Vicente. Kumibinakan ka, ha? Taijay sangot ti pagyanan tayo kadaan ti. Sige, kumput ka lang kanya. Anya ka di tinagan ti ili a pangipatakderan nyo iti pagadalan, iho. San Vicente ka no, mami. Ijay ti pangipatakdaran mi iti pagadalan. Saan gayab unay nga adayo dayta nga ili? Asidaglaang dito'y dayta. Nang nangag kunday ta nga ili, ngamjak pa'y nakadandanon. Nalablabsak dayta nga ili, no adda papanan mi idi kadagiti gagayam ko. Kaya tsuka di ti sumurot no mapanak ijay, mami. Umay ka matagpasyar, ah. Wansa, ah. Mapanak tumamat agpasyar. Saan na bale? Tamabayag kayo mat ijay. Tadakkel mat apasdag ti aramidan niyo. Itaman pa yan naragsak ka. Anabigatan, anak ko. Kwa, mami. Natagtagainap ko ngamin asim mangpat kampay idi ni Dennis. Umanay la apakaragsakam ti tagtagainap. Ado ti tagtagainap asaan apumudno. Ay nga maguray ka. Anya ka di ti maipapan iti tagtagainap mo. Kwa, mami. Kampay idi, ada inyawat na asingsing. Nagragsak anang iyawat kanyak. Anya? Daytati na itagtagainap mo? Abay ka di, mami. Ada ka ti dakas na tinaitagtagainap ko? Adya ka mo. Ngam ko na damana. Ano maminsan kat baliktad ti tagtagainap. Mikas lang kamot abay iti kasarday ta ayos mo, Alex. Ha? Si kamot gahayam, Doris. Apay, di mo ka dinadamag ti maangay apadaya di tabalay da Dennis? Padaya? Anya nga okasyon? Asino tinagluto? Am-am mo ti ante ni Cora. Asino akora? Diyak maawatan? Anya ka di ti okasyon di tabalay da Dennis? Saan nyo kadingam mo? Nagkasar ni Dennis. Dito iti pakaangayan ti resepsyon. Ije balay dati kayat ko asawan. Paumayin ti bus ang nagluganan da. Imunaak, tasabali ti nagluganak. Anya? Ditakan! Nagdardaras api manaw. Saan da nga tanga imbaga kadakwada? Apay ang nagdardaras api manaw. Ay sa, insangpad ka nun ni Dennis, tinobya na. Anya ka diti sasawamon. Di ka maawatan. Nakita-kitay ni Alex, idilim mabasak ijay batog da Dennis. Iso ka no ti may nga abay iti kasar da Dennis, kanti agnagan iti Cora. Anya? Agkasarda? Nagkasarda ka nun ijay syudad.
Padayala ang ti maangay di tabalay na. Imposible! Sana po na dayta! Inakpan kan! Ha? Pimanawan! Ay, surutak! Apay anang turong ka dito eh. Kat saan ka mat nga imbitado? At dangag pa'y sulong table dito eh. Nakasagana anap-apan tilamisaan. Nakay parabawan dagiti plato. Basbaso kan wine glass. Intan ay sa kababain no adda makakita ka data. Dandanida siguron sumangpun. Mabit lang. Igamak pa'y tilamisan iti maudi agundaway. Kas titirumbang iti daytoy. Ah! May burandisan dagiti baso kas kada kutsara kan tinidor. Di may salamisaan. Kastoy! Ay, sa Houston! Ay na, masapol ang mga yabak iti kadwak. Iguyod mi nga yawit ti kayong ko. Dinan amot aramidin na. Anya ti ko nang balasang ko. Naawanan iti po o tigayam mo. Gapo siguro iti bannog kan sakit tinakam tita. Idi nakadanon kami iti balay da Dennis. Imburandis na dagiti nakasagana a plato kan kutsara a nakaparabaw iti lamisaan. Anya, naaramid ti anak ko ti kasta. Nasaktan una itirik na ti anak ko. Iso anak kaaramid iti saan a maiparbeng. Imbaglakit di tawan pa'y dagiti sa nga ili, tita. Kasi mati anak ko. Nang namnama iti awan. Wan nga rod, binasted na amin ang nagaramkan ko na. Tanapod no unay ti panagayat na kini Dennis. Anya tinapasamak dito eh. Ni Aisa, kaslagbal la itay. Imburandis na dagiti nakasagana alamisaan. Imbaglakit din tawan pa'y timakan an ay parabaw. Anya? Naaramid ni Aisa reta? Apay gayam. Saan mo ka di nga impakaamukan kwa na ti kasar mo? Madlaw ko, katnas daaw, kan agsangsangit. Nalipatak nga imbilin, abaga ang damit ko ma. Saan nga taa ti paggarup na? Kat agayan ayat kayo? Awan matimbagbagakin ko na, may papan iti ayat. Nga manipod agad adal kayo, kat da kayo nga minti kanayon nga agkuyog. Ti amo ti kaadwan, kat girlfriend mo. Ha? Anya tinapasamak dito eh. Aapayan na iburandi sa amin na kita. Adalaan ka no imbay nga agballa. Ingoyod na nagtilupot nga ap-ap tilamisaan. Ayan day tangag balla tadang rakman. Bay amon. Sana bale. Ta baliwan da tarimaan ng tilamisaan. Apama na mapidot da dagiti na iburantis. No nadanon tayo day tangag balla, sigurado ang nakaraman kanya. Ala, inta pa egto iti may sa alamisaan. Nakasagana na para kadata. Sige. Madamamot ti panag-serve dagiti daduma para iti makan. Ngam no makitak tinasaw nga agballa, agbabawi iti inaramid na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Jack Impagaror. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagkalay sa Dakora kan Dennis ijay syudad. Ngam ijay ayan da Dennis, tinakaangayan ti resepsyon. Idinaamuan ni Aisa daytoy. Nasair unay ti riknana. Napan nga rod iti pakaangayan ti resepsyon.
Di na napuutan nga ingguyod na ti abong tilamisaan. Ket na ibundaris dagiti na iparabaw iti lamisaan. Pinilit mat ni Doris nga inyawid ni Aisa agayem na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Jack impagaro. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. No nadanon tayo dayjay nga agballa, sigurado ang nakaraman kanyak. Intapay agtugaw iti may sa alamisan. Nakasagana na para kadata. Sige, madamamot tan ti panag-serve dagiti daduma para iti makan. No makitak ti nasaong agballa, agbabawi iti inaramid na. Bayamon ko nakman. Intakit ti agtugawan. Anya ka di kay bagbaga itay ni Alex. Am-amom ka no dayjay nga agballa. Bayamon ko nakmanan. Awan sa serbina rejay. Lipata mo. Mangan kan anak ko. Di kamot mangmanganan. Day tamot lagsang sangit ter aramidom. Anya ka diti problema kanyak, mami. Apay nga awan ti serserbik. Apay nga ibagam nga awan serserbim. Napatag ka kanya, kanak ko. Napatag ka, kadagiti gagayam mo. Panawan nagpayla dito'y kwarto, mami. Kaya't ko ti agmay-maysa. Pangasiyo. Mangan ka pa'y kumamot, anak ko. Kita manday ta itsuram. Kimutong ka pa'y. Pangasiyo, mami. Panawandag pa'y dito. Ibatik dito'y lamisaan, to'y tinapay kan gatas. Uray sulag di ipaunag mo, no di mo kaya timangan itiin na po'y. Hello, tita. Nakaawag kayo, mat. Kumusta? Madanagan ak unay balasang ko. Di ba'y nang nangantoy gayem mo? Madanagan ak unay. Anya? Di pa'y nangan manipod pimanawak dita, tita? Saan pa'y nga road basang? Di pa'y rimrimwar iti seled na. Awan papanan na no di agsakit no kasta saan amangan, tita. Ay, madandanagan ak nga road balasang ko. Kibuntungan, ngamin, danumlaang ti ipapaunag na. Sige, tita, taumayak dita. Padasak nga alukuyan amangan. Huwag balasang ko. Adyak kaya't ngagsakit ti anak ko. Sige, tita. Umayakon. Bye. Mapan ka kadiita ije San Vicente, iho? Wen mami, mapan mi kitaan ti disso, apakay patakderan ti pagadalan. Rugyan nyo ka din tinasaw a proyekto. Umayak mamatag pasyar? Saan pa'y mami? Awan pa'y materialis a mausar. Dahil ang lokasyon ting kami kitaan. Into no may patakderyo. Umayak tumat pumasyar ije San Vicente. Ariglado mami. Awan pa'y napintas abuya nga ing kayo pasyaran. Into lang no adan pasdag. Tapno ada pambarak nga agpasyar. Wen mami, umayon to kitaan, ti damo nga ipatakder ko a building. Imbag tadakan balasang ko. Umunag kalatan dita kwarto ni Aisa. Sige nga rod, tita. Barang maalukoy ko amangan. Dayjay tumot a lalaki. Uray ko ma. To kinasauna pa'y ti anak ko. Sakbayan ang asawa. Dayta tidakkel akam mali ni Dennis, tita. Uray inyawag na la kumamot tapno saan anak la at tigayem ko. Imbag dadakan balasang ko. Nagkalatan dita kwarto ni Aisa. Sige nga rod, tita. Barang maalukoy ko amangan. Dayjay tumot a lalaki. Uray ko mano kinasauna pa'y ti anak ko. Sakbayan ang asawa. Dayta tidakkel akam mali ni Dennis, tita. Uray inyawag na la kumamot tapno saan amakla at tigayem ko. No adalada ka sa mapasama kiti anak ko. Iso ti pabasulag. Jack mapakawan. Ay, sige nga rod, tita. Mapana kon iti kwarto ni Aisa. Anya ka ditar aramidem gayem. Papapasam ti bagim.
Dadaalam ka di tibagim gapulaang itiday di a Dennis? Jak laim pagarop. Nga awan gayam serserbikan ko na. Ipay ko ti amin na panagayat ko. Ngam gayam. Inyalang-alang na ti relasyon mi. Anya ngay nga rod no saan ada kayo tagkagasat. Ado pa'y ti lalaki dita. Amangan no makatumpong kanto iti mas may mayat ngam ni Dennis. Kagurak amin ida. Saan da mapagtalkan? Kamaligayam. Apay, tibason ni Juan? Iraman mo ni Pedro? Jakon kayat tiagayat may. Jak impagarup anak ka na aliday ti masagrap ko. Gapukan ayat. Saan mo ko mga ipalubos ang maikulbo ka gapu itiliday? Lumaban ka kitni. Diyay nga rod ko na dan. Nga addaranyag itilikudan dagiti ulap. Basta nalidam tilubong ko. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, Dennis. Apay ang naaramid mo dahito itigayim ko. Naitamat ti pagsidawag. Tigayam kinasidagmay ti tunggal maysa kat sabali tinagawatan na. Anya? Amin kami akaadalan nyo, kat kasta tinagawatan mi. Ti amumi kat agayan ayat kayo. Awan mo't imbagbagakin kwa na, may papan kan ayat. Kabsat tinang ibilbilangak kwa na. Ay, jakla impagarot. Uray kumaano kinasaom. Sakbay ang nagkalay sa kayo iti asawam. Tapno saan unay ang nasaktan. Saanin amang mangan. Nakakaasin ni Tita Mayang agdandanag. Iso nga rod asaan ko nga inawawagan. Tapno mangsungbatan ni Timay sa karagiti agrayo kan kwa na. Amom ka di? Akanayon nang urayan ti isa sangpet mo. Wano awag mo. Kasta ka di? Ala, inakman nga rod dumawat kan kwa na ti pamakawan. Tanagpakita ka pa'y ditoy. Nang namnama ti anak ko asaan mo alukwan. Kanayon na ka nga ilaklak aman iti makana. Tatiam muna, kat napudno ka kankwana. Tagayam, ipaayam iti nakana aliday. Sorry, auntie. Awan mo't ngamin imbagbagak may papaniti ayat. Kabsat tinang ibilbilangak kenkwana manipud pa idi. Anya? Diyak lain pagarop. Ti amok idi kat ay ayatam ti anak ko. Tagayam, inaramat mo laeng. Kayat ko ang makasarita ni Aisa, auntie. Nasakit o na tinakam na iti naramit mo. Di pa yan mangmangan. Aisa, apay kasta tilangam. Apay ka no, di kan mangmangan. Naulpit ka, Dennis. Anya ka di tinagkurangakan ka. Apay ngayon sukat nagiti sa bali. Awan nagkurangam kanyak. Sa bali lang tinagawatam iti kinasingad ko king ka. Kabsat tinang ibilbilangakan ka. Napateg akapsat. Jaklaim pagarop. Saan mo kumasayangan ti masakbayan, Aisa? Ado pa ti agur-uray kan ka anasayata masakbayan. Jaka mo. No sumangbay pa'y kanyak day ta anasayata masakbayan. Apay kit din asaan. Adda iti tao. No itulok na amarsuod ti masakbayan na wano saan. Gayam, naggapo ka kadidita balay da Aisa? Wan gayam, agpaiso ti imbagam. Asabali tinagawatan na iti kinasingad mi iti tunggal maysa. Anya ti inaramid mo dita? Nagkidawag ti pamakawan kan ko ana. Kastamat niyan ti Maya.
Impagarop na kanumat nga agayan ayat kami iti anak na. Saan mo ang mapabasol, gayam? Uray tupay da kami. Katkastamot ti impagarop mi. Mati kawak iti mapaspasamak. Maasyanak ka ni Aisa. Hindi makitak ti langana. Dakkel ti nagbaliwan ti bagina. Ken pulos adi mo makita nga umisa. Agsipud ta nagriro iti impagarop na. Samay sa, kinalaat mo. Di mo man laki nasarita, sakbay anang ikalay saka. Di mo pa'y inawis man lakuma. Ay, gapo iti daytoy. Makonsensya aklakat nga rod. Mangan ka kumamat, anak ko. Di nakadipatpatgan nga inama. Kasanuak no ada mapasamakan ka. Mami. Kasla isulaang tinapatagkan ka. Agda nagaklaunay, ngam di nakmat ka asyan. Kasyam kumamat na itabagim kan siyak nga inam. Jakmat garod makapangan, Mami. Sige nga rod. Agpaadata asaanan amangan, no day tatikayat mo. No saan ka amangan, jakmat nga rod mangan. Mami, umuna kayon. Ta sumaruno akamangan. Uray awanin mangmangan. Bayan tanti karinderya. Manipod kasta ka. Saanan ana iluklukat ti karinderya? Kasano ti manglipat, Mami? Isulakit din ti pampanunutam. Idinto ta saan kamat anapatagkan ko ana. Dagatila siguro lutom idi ti kinayat na kan ka. Hawanan ba iday jay alalaki? Umay kakit din, tamapante ilukat ti karinderyayo. Awan maganab yu, iti panagsansanuong yu. Ay, bayamon balasang ko. Agyan kami laangan diti balay mi. Saan kami namangmangan? Tapno agpada kami maidalit. Ay na, di ka kadimaasyan kini tita. Di namot kayaten ti mangan, tadi kamot mangan. Intang aruden mangan, Mami. Kalpasan na, mapantayo ije karinderya. Agpaiso ka di anak. Mangan kan? Uwan, Mami. Lading itak. Nakulaapan ti panunot ko. Nailuyusak iti sa amarikrik na. Agyaman na anak ko. Nasilawan mo't laangan ti panunot mo. Nabanuga ka naggapoy di talyer. Di ka katipa nakaluto. Nadagsan ti tiyan kong aggunay. Amo mo tama si Kuga. Naitalag silsilpon nagmalmalam ti Aramida. Di ka man dumayabong dumdita. Tadi mo marik na tirigat ti agsikog. Saan ka di nga damat pagkatangan iti naluto? Diyak pa'y nagsweldo. In market ko di naudi asweldo. Adamat mabali na mailuto dita. Nadagsan nga ro ti tiyan kong agluto. Nagduman na ka ni Aisa. Ni Aisa, disnodo nga agluto iti makan. Mabalin ka diti agdamag, kapsat? Anya ka di day, sir? Saan kayo at taga ditoy? Saan ka di? Papananyo ka di? Damagak man, no adayo pa'y dito iti pagadalan. Asidiglaan, sir. Jay batog ti tsindaan. Kabarbaro kayo ka di maestro? May sa ka engineer. Da kami ti mangipatakder iti pagadalan dito yung lugar yo. Umay mi kumakitaan ti lokasyon. Ah, kastagayam. Ay, no kayat yo? Kumuyo ka kada kayo, taisurok. Alaman nga rod. Lumugan ka nga rodan. Takaduan da ka amang pasyar iti pagadalan. O sige, sir. Lumugan ak nga rodan iti kutseyo. Anya ka diti trabaho? May saa ka trabahador in jay faktorya jay syudad. Nababalaan mo ti sweldo ki jay, sir. Ang nagbakasyonak lang dito, sir. No kayat mo, alaan ka at trabahador ko. Ngem labor pa ilaing nga, tagdadamo kang agtrabaho kanyak. Agpaiso, sir.
Alaan da ka trabahador iti pasdag nga ipatakdaryo? Nula ka ta nagagat kang agtrabaho, apay kiti nasaan. Nene, dito yun ti pagadalan, sir. Umunag kayo laan, di ta nakalukat agay. Aday ta, nailukat mo't laang ti karinderya. Adan umay mangan, kan agatang iti inluto mga agduduma apo tayo. Wen nga ron, imbaglakit din. Tada kayo lata ka ni mami ang mga andingay kanyak. Iti panawan ti panagladingit ko. Wen, da kami kinitita ti agnanayon ang mga dingay kan ka. Kitsi kamat, masapul adi mo baybay ang tibagim. Tada kami ti kang runaan nga agladingit, no adadakis ang mapasamakan ka. Ika gumaak ti makalipat. No sa anak la amasyan ka ni mami. Anya ko ma, no saan ka amasyan, aber? Bayam maidalit ka? Gapo iti saan mo apanpanangan? Ay sus, ang malagip ko ti inaramid mo. Imbundaris mo kit din dagiti nakasaga na plato, kutsara, kas kada baso iti lamisan. Adda ka diyan mo mamayat apanganan dito eh. Ay, awan ti dakkel a restaurant akas ijay syudad. Angam, adda karinderya anay mas tiluto da, sir. No kayat yo, kaduan kayo, tamapan tayo ijay. Alaman nga rod. Padasak mamot ti mangan iti karinderya dito San Vicente. Sapay ko ma, tas anak ang matudingan ang mga isuro iti karinderya. Iso ati Pilyem, katay mo manay mas tiluto da. Un, sir. Hintay yung marudan. Asidaglaang dito iti karinderya ako nak. Sir, adda tayo dito karinderya. Urayan tayo lang ti akin kuko iti karinderya. Imunag siguro dito kusina. Ala, tugaw kayo pa eh. Agtugaw tayo ko naman. Apay adda kami lang nga eh. Ne, adday tanti akin kuko, sir. Ha? Ti babae? Ni, apa yan, sir? Dayo ko lang kayo mat nakakita ka ni Aisa. Aisa ko nam? Imposible da ito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Jack Impagarog. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.